Pini nanglitum aphan press media atum aphan nangkehang kok ke lapu henlo, patumi nelitum la Barilong Living along mate Ruilangso pathu aklam along APHLC atum dak mass joining program kepado along nelitum ladak Ruilangso arong along nelitum aphan don aphan la BJP booth committee ahin pen ke nelitum chido condemn lo, chidondun thekthe. Alangtum ahok helam dak ke ilitum rat aphan kemanghu. Lasi nelitum pini nanglitum aphan nangkehang nangkok ke lam klar chi nangchipiji pusi nanglitum aphan nangkehang iklo. Lasi patumi la Ruilangso havar arong along nelitum aphan booth committee aphan pudam elote nangpamanghulo, lake ahok helam. Nelitum kedamtang ko-an tame MP election ahut tame nelitum si ladak BJP si hai, lapen MLA election ahut ta nelitum si hai, lapen non keba MAC election ahut ta nelitum si haibom ladak ke. Lasi dak ke APHLC atum ke nanghai un-e. Lapen ke rong asor aphan inut banghini aphan ladak nelitum tovar kedam tame alanglitum khangnun chekpo, alanglitum si hangbor-ipo, alanglitum si la puhu tame alanglitum si karvak. Lasi nelitum ladak ke nelitum la Barilong Living along nelitum a committee ta dak dolo. Lapen rong asar tame atum nelitum dak Barilong Living along ke rong 14 arong asar do. Bonsitame nelitum ladak ke rong asar atum aphan anta pachetongdun longle. Nelitum sob ladak nelitum kedo kesung chechini, nelitum ladak ke Wildlife Sanctuary area. Lasi nelitum ke ladak ke kopima sorkar kedo alongsi nelitum ke dodun nangji. Sorkar along dodun nangji pute non nelitum ke pilo BJP si dak ke ruling bom, lasi nelitum dak Langpher pen chitoidun akhai Sar Madhuram Lekthe, Langpher MAC, anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM, nelitum aphan dak ko-an un-e nelitum la Barilong area riap angkang aphan nelitum aphan nangkanghon ko-an un-e. Non kedamtang hopta irui ni si dolang nelitum aphan sorkari gaonbura appointment ta nangpi-iklo nelitum aphan. Lapen ke non second phase nelitum aphan JJM scheme, Jal Jeevan Mission scheme sitame nelitum aphan la Barilong a-polling angkang along nelitum aphan hum 7 a-scheme nelitum aphan nangdengpi pon-elo. Lapen ke la hum 7 along sitame nelitum aphan geotag ke nang kuri laplo. Lasi non la MP election damdet nelitum aphan la JJM scheme tame nelitum aphan nangvanpipo. Tangte lapen tangte nanglitum aphan, nanglitum BJP sorkar vangdet pen nanglitum aphan pine rong mat kerap long uluk ma? O, nelitum BJP sorkar vangdet pen longlo, kedamtang asorkar ahut ke an o sitame la non asorkar ahut abangke nelitum la hemso sitame longdun-iklo. Lapen ke Orunodoi la muhi, pine arloso osomar tame longdunlo. Ration card sitame idontin ta aphrang pen, aphrang an kekom pen non ke idontin ta nelitum la document kechok an ke nelitum ke ration card ke long-ik laplo. Tovar abang sitame non, tovar tame non abangke nang sanction pi-etlo. Dolong sitame la Patradisa hanging bridge adolong along sitame nelitum aphan non abangke dak ako bridge nangthik pi-etlo, 20 crore pusi pu. Work order pi cholo, tender call-etlo tahon, lasi nelitum aphan ke BJP sorkar ke nanglangpiklo nelitum aphan ke. Tangte nang nelitum la Barilong Living along ke BJP si dothippo, lasi non MP election Amarsing Tisso sir aphan ta nelitum aphan ke ongdung a-vote pen dak pen nelitum pahaidunpo. Nelitum a-vote ahongkha ke 1225 ta. Mate kalau 1025 a-voter do. Lapen nelitum abangke 50% abangke nelitum BJP aphansi pipo pusi pini nanglitum media angno pen nangchechak un-edetlo. Patumi APHLC mass joining along BJP, Congress, ASDC, rothom aparty atum don 300 sose ahemtun atum APHLC chepa-okdun pu ko-an ahok lo? Lake ahok he alam lake chopai thektheklo, la APHLC atum ke la rong atok ano, la keduk nai nai, mane kave nai nai adim dampo, latum ke monit aphan chongthui chobai asonsi akam klemklem. Lasi lason klembom pulote nelitum BJP ahin pen ta nelitum ke lake condemn lo. Lasi lason monit aphan kepamanghu lapen aning kephalangno ason klembom lang pulote nelitum ke latum aphan ke ning kroidun thekthe. Lapen ke isi alam, arta kijumhek nimsupimar atum aphan voter list avepin pen latum aphan atumi Rurilangso, la Rurilangso Songsar Terang arong along mass joining program ajaimek kedeng pon ahut ta, arta kijumhek atum aphan ta voter list kavepin aphan ta thang chinipin, latum chinipin pen amen list en pensi latum aphan pa-ok pondet lake, laso alam abang ke, labang ke chokchepik alam lo. Atheke lahai atum ke arta kijumhek lang apor ke thang chini lahai atum aphan lo kecharli osomar lang, arta ta 12-13 bosor avelang, lahai atum aphan ason along keja pon abang ke chokche-o alam lo, si nelitum ahin pen ta BJP pen ta condemn lo. Lapen ke isi alam, ladak ako isi alam abang lalo je, BJP amen en pen bang 100 sose po atumi, la members atum, BJP klem workers atum aphan ta ala papa-okdunpo alamthe ke lake klardak pen neli pachini abang lalo, agak chobai alam. Non alanglitum ta neli ke isi pudamlo pulote dak Rurilangso ke nelitum helo agaonbura lo, neli ke lahai ke nelitum arong amekar mithur aphan ke nelitum arong rat aphan ke nelitum chini, la komat party lo, ma party pu nelitum chini. Lasi neli abang ke nanglitum nangji kipuji alam ke lahenlo, neli pu Barilong Leving Mohila President iklo neli thekthedet seta. Si non dak Rurilangso tumi arni ladak Kathar atum mane meeting nangpangni. Lake je alangtum kipupon ke ladak mane BJP amonit an aphan tame lake LPLC lo pusi alangtum mass joining pon-ikdetlo. Lake pon-ik ke lake latum ke mane kachinine, mate rong aso kachinine kejoi mate tovar kedam ason hangpon-iklo. Lapen latum aphan meeting nang-ingdun tha pu hangponlo, meeting nang-ingdun-iklo pusi neliphan nangchethan la mohila atum ik ke. Anke la chethan mer abang ingdunlo. Anke aphi abang ke amen abang a-list thapon-ikdetlo, aphi amen hanglo latum aphan. Tame latum aphan kehang abang ke latum ke je netum ke je Kathar amonit pu latum abang ke chichinine. Mane netum ke BJP amonit apot pusi latum abang ke pi apot netum aphan ne men nanghang ma, latum abang chemanghu-iklo. Amatsi latum aphan ta amen taramdet, amatsi latum ta hanglo lapen damlo lapen arjap-iklo. Lapen aphi ke muffler vak-iklo. Muffler vak-ikdet pen tame latum abang ke chichini-ik pi apotsi nephan muffler nangkarvak ma. Lasi lason abang me alangtum maningje abang ke bang 300 sose amonit an mane BJP pen je LPLC anatthu kedun pusi alangtum kaningje tame labang ke kali. Pido mane dak nelitum Rurilangso arong adon aphai ke nelitum ke don 100 ansi dochot nelitum ke. Lasi non nelitum abang ke la do-an arat atum anta nelitum ke sorkar koloma nelitum ke lasi dothipji. Je nelitum ke chelarle. Lapen nelitum aphan ke ason ason nangrap ta nangraplo. Je EM sir kehai pen nelitum aphan hemso ta nangpi-iklo. Lapen nelitum gas nang, gas ta nelitum long-iklo. Lapen non nelitum hem keduk kelak atum aphan tame urunrui ta pi-iklo. Lapen kerap nelitum BJP sorkar pen nelitum mohila atum tame ason ason kerap long-iklo. Lapen non nelitum aphan ta tovar sitame lang tame nelitum akesung kenangsotlo, nelitum sung-olo labang ke. Keso kun-e sitame nelitum doctor pharmacy chepon ta nelitum sungpi. Sitame lahai alam tame itum EM sir mate CM sir atum aphan tame itum alam pen kachupudun pen itum aphan non nanglang iklo, tovar tame itum aphan non nangpi iklo. Tovar lapen lang pen itum aphan nangpi iklo. Lasi nelitum ke non sitame nelitum ke BJP si dothipji nelitum ke. Sir lake. Ahok alam ani lake. Tame nelitum ke hedi ladak meeting do nangdun thap si he. Itum nangdun chok. Tame nelitum aphan ke hedi neli men nangthap pondetlo. Amatsi itum ke ajam nangkoklo, mafla chabla nangkoklo. Neli men nanghangdet amatsi he. Si nelitum ke intan BJP pensi nelitum ke dothipji. BJP si nelitum ke ahok. Te tangte nangtum non kevangji MP election pathut ke nanglitum komat aphansi nanglitum ning chethelo? BJP aphansi ning chethe nelitum ke. Tumi nelitum aphan la mafla nangkarvek ke nelitum chinilor pen nangdun ta kali. Si nelitum ke la BJP si nelitum ke dothipji. Jong he nangbai angchok kai tame nelitum la si dothippo. Tangte ni nanglitum BJP sorkar kedodun pen nanglitum BJP sorkar along nanglitum PPC alangtum ale kelongdun iklo? Ale kedun adoi ta longlo. Ke lason ration card ta nelitum longlo. Lapen kaprek kaprek ke nanglitum ke? Kaprek kaprek ke la hemso ta longpo, long-etlo. Ke la tovar ta longlo. Longlaplo anta. Itum patumi APHLC along mass joining kamai kebi along nanglitum APHLC along pini pen APHLC along si dunpo pu, BJP asong pen chi-o si APHLC along dunpo pu. Ko-an ahok lo? Ahok lo lake patumi J I Kathar don dak nelitum arong meeting nangdilo. Lasi John Mark pu hala kejon along mapla nangkarvak, nelitum aphan arvak detlo, lasi nelitum ke mapla nangkarvakji puta chinine, nelitum la rong nangkejui-ne pu vanglo, rit kechedamji pu neli ta. Dak tovar along arjap lun ma, neliphan ta neli men charjong lok la, neli men charjong lok pen ta asuri detlo, kosonsi ne chinine pin pen le kosonsi neli men dokok ma, pu ne bang manghu vonglo. Athe neliphan hanglo vangtha pu ma ne ta chinine detlo he. Kopi athe si vangtha pu ma neli ta arjap dunlo, amat neliphan ta mapla nangkarvak pondetlo. Athe neli ke ahok pen ke APHLC amonit kali, BJP amonit, lasi BJP amonit aphan le kosonsi nangkehang ma pu neli ta asuri detlo laso alam abangke. Lasi ning duklo laso alam abangke, athe BJP amonit aphansi ala APHLC atum mapla nangkarvak detlo. Tangte non ephrang kevangji ke nangli komat party aphan ning chethelo? Lake non kedobom a BJP aphan sorkar aphansi neli ke ning chethelo, neli ke ho la sorkar koloma kedo aphansi neli ke ankan vang tame hala aphansi kejokjok.